Kalian punya laptop, tapi seri lama, dan nggak bisa menunjang segala aktivitas kalian, seperti pekerjaan, tugas kuliah, atau tugas sekolah. Karena speknya yang rendah, membuat laptop kalian terasa begitu berat, lemot, dan nggak bisa multimedia. Lalu kalian berpikir untuk membeli laptop baru. Kalau menurut gue, kalian nggak usah beli laptop baru, simpan aja uang kalian buat cadangan. Apalagi tahun 2023 ini akan ada resesi. Daripada kalian buang-buang uang untuk beli laptop baru, di sini gue akan sharing kepada kalian semua untuk membuat laptop lama kalian menjadi super ngebut, super kencang, dan bisa dipakai untuk semua kebutuhan kalian tanpa harus mengeluarkan biaya yang mahal. Bagaimana caranya? Yuk simak videonya berikut ini. Guys, jumpa lagi dengan Mas Wei. Di sini ada laptop Asus seri 450C. Mau diapain? Ini kita mau upgrade dari harddisk ke SSD dan RAM-nya karena bawaannya cuma 2GB. Kenapa diganti dari harddisk ke SSD? Karena kalau bawaannya harddisk itu lambat. Sementara kalau kita pakai SSD dia akan lebih cepat. Oke, bagaimana prosesnya? Kita saksikan setelah yang berikut ini. Di sini sebelum kita upgrade, kita harus tahu dulu ya, laptop Asus ini dia support dengan SSD tipe apa dan RAM-nya PC berapa. Jadi untuk seri second generasi ini, dia support di SSD jenisnya SATA. Untuk SSD sendiri ada beberapa jenis. Yang pertama SATA, yang kedua NVMe, yang ketiga SATA M2, yang keempat PCI NVMe. Jadi ini kita pakai yang SATA. Di sini udah kita siapkan. Nah, ini kita pakai yang 256 ya. Ini SSD-nya, ini RAM-nya, ya DDR3, dan ini adalah casing eksternal. Buat apa? Jadi harddisk yang di sini nanti kita pindahkan ke sini buat menyimpan data. Oke? Kita buka dulu ya ini ya. Nah, seperti ini guys. 256GB ini adalah SATA 3 SSD. Ini yang kita akan pindahkan ke sini. Nanti efeknya setelah diganti SSD akan lebih cepat. Oke, kita langsung eksekusi. Oh ya, pertama ini kendalanya lupa tadi dijelasin, dia jadi cuma start di Windows aja, loading aja. Kemungkinan juga harddisknya bad sector ya. Jadi daripada kita ganti harddisk, kita ganti ke SSD. Kita matikan saja. Oke, kita buka baterainya. Baru kita buka baut-bautnya. Lihat ya. Biar bautnya nggak cecer, kita taruh di sini aja. Kita lihat di sini, ini adalah harddisk dan di sini adalah RAM. Yang mana RAM yang pertama di sini dia onboard, tapi disediakan juga satu slot untuk ditambah ya. Dia 2GB, nanti kita tambah 4GB, jadi totalnya 6GB. Dan ini adalah harddisknya. Oke, kita buka harddisknya. Ya, setelah baut dibuka, ini kita tarik ya. Kita tarik ke belakang. Nah, ini harddisknya sudah terlepas. Sekarang kita tinggal pindahkan bracket ini untuk dipasang ke SSD. Ya, oke, kita buka. Nah, ini sudah terbuka. Jadi ini nanti harddisk bawaannya, ini kita pindahkan ke sini. Tapi nanti belakangan aja. Sekarang kita pindahkan dulu ini. Ini kita masukkan ke sini ya. Oke.
Nah, ini kalian pasangnya jangan sampai salah ya. Jadi posisinya begini. Posisi begini. Nah, ini dimasukkan ke sini. Nah, jadi untuk bentuknya sendiri SSD lebih tipis daripada hard disk ya. Dia lebih tipis. Nah, bracket sudah dipasang. Sekarang kita masukkan SSD-nya ke laptopnya. Oke. Nah, kalau sudah pas, ini kita dorong gini. Udah ya, ini udah masuk ya. SSD sudah masuk. Kita lihat, udah kencang. Sekarang kita tinggal masukkan RAM ini ke slotnya sini. Oke, kita buka dulu. Ini masih disegel ya. Ini kita pakai Kingston. Ya, untuk merek sendiri ada berbagai macam, ada Kingston, ada Vision, ada VisiPro. Kenapa ini kita pakai Kingston? Yang pertama, garansinya dia lifetime ya. Terus yang kedua, dia support sama yang ini. Jadi dia nggak crash. Oke, karena tiap laptop beda-beda. Beda-beda dia supportnya dengan yang mana. Oke, kita langsung pasangin aja. Oke, sudah masuknya. Nah, jika sudah, kita bisa tutup kembali. Lalu ini kita baut lagi. Ini kita masukkan lagi baterainya, kita akan coba nyalakan. Oke. Nyala ya, berarti dia RAM-nya support. Dan ini masih kosong. Kenapa masih kosong? Karena SSD-nya belum ada Windows-nya. Jadi nanti kita akan install ulang. Ini kita coba masuk ke BIOS dulu. Kita lihat RAM-nya sudah berubah atau belum. Nah, kita lihat yang RAM yang tadinya cuma 2 GB, sekarang di sini sudah menjadi 6144 MB atau 6 GB ya. Jadi 2 ditambah 4 sama dengan 6 GB. Udah ya, udah oke ya. Jadi tahap selanjutnya adalah kita tinggal menginstal Windows-nya di step yang berikutnya. Oke, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.